Joto nai dong nani khani ham Jamatia paro. Ke joto na kaham kurung na tong mai na. Hani hai sung padi ko kai dani kok no surung lai na. Tini wo surung lai na. Twmani bagai kai dani kok thai no. Sung pir na ni na. Ngya ke ba. Kothoma kahamno jeng Twmani bagai saklai na ni nam. Pabuna tuyi jeng tini one shot lai na. Kothoma kaham engka coba tu ni saya nangkuk mani, gak bawa engkau kait tu ni thani coba tu ni saya kotor kuk, hanya bagian Bible sawu, Kothoma kahamno neglect kai kan ke, baik ke bawa mutang jadi mana ni sah, ke Kothoma kahamno kari, seng Bible no nai ni kan ke, Kothoma kahamno kari nai ni kan ke, abo mungsalap kiri. Bible engka Kothoma kahamno kitingri. Engka seng manka je borok manka u Kothoma kaham ni value no siwo ba mulyo no siwo. Engka omo haina je pro Kothoma kaham ni mulyo no sikangke je phola kema zakro tuma ngai abono bu bukawoseng Twmani one sogi nai mana ba borong ni bagai maya sok phaye angka borong no seng Kothoma kaham pirani sathar ke Kothoma kaham engka belai kena nangkuk mani seng kwang ma borok jahai Kothoma kaham nei salayo ba preaching out preaching nei thangmaro ang kwang ma nubu ang nijebu ngai phaikya haipana asol Kothoma kaham no Twmani asal Kothoma kaham kiri aro getibu aro jaga kubui ke phola kathar kiri kubui Jisu Kristo absent geseng bono na Kothoma kaham jeng temabu pelaskan nijena ma sigranai geboni yagulo o Kothoma kaham no belekena important ungjak nai je borok kubui kesiu ke u borok important ungjak nai bon Kothoma kaham no pirani sathar ke abo belekena important tabung nang wasogi nai di ninero kaisa na bithi tong abo nang siu parani borok rok bebag na bemar kaisa manjagai u bemar bai thibai ni kya tabung ni oro bithi tongo nang omo kaisa bithi biya ninero kabang mana tong nang buino roi bro mana nang nang temak lai nai ni para cukti si bebag thibai ni kya bithi le ni oro kabang man tong hai bana ni oro kaisa na tong nang kaisa na siu bro nang u bithi no sak ni mane koisa no saya ke hai nang sai sing siu de tong na musu ba nang bino sai ro nai thima no ke nang obishoy ni bakawo boroni bagai khayok ma sok phai nai anro tongle nei dor nang re khoi roi ro nai hai re ba ke omo hai ne jeng siu je borok Kothoma kaham no manai bo siu je Kothoma kaham no ma ya borok ro boro sogi ni kya ke omo hai kena jeng sakthar hai bana ko ma ang omo hai nugo ang Christian ni go se nai ro ko ma no tongo kai to ni kok pi ni samung na nangjagya dorkar nangjagya angka je borok kai to ni kok pi ni dorkar nangjagya samung suk jagya samung nangjagya o borok angke sak tong tok tin tong nai sak musuk tin tong nai sak ni no kaisa no wan sok nai te mung sa te wan sok nai angka hai ni bagina sini haus sung tabo Twmani gi tong Kothoma kaham no ani Bible mote sung nai ni kanke borok Kothoma kaham no musung maya ko kabang kuk borok ang saya joto no maya hai ba kabang kuk no Kristen ni bisingo Kothoma kaham kubino manya ko hai ni bagina na nai ni di je pro election ngo election si tor kuk sinai Kothoma kaham no wan sok liya Kothoma kaham no wan sok ya ni bagina rasniti no wan sok man nang rasniti no torja kanke Kothoma kaham pirmaya Twmani bagai rasniti borok podre potong kaksa kupur kecak kosong podre potong
Angka neng rasnito satar kuknai neng mana neng musuk nai angka neng baisha tiki tong nang nai angka baisha tiki ingkang ke neng Kothoma kaham no pirmaya. Angka sengnugo rasniti na torjak mani rasniti sebab torjak sak ni sak thok no wan sok nai. Kaya borok no kanai torjak ke sak mau ni musuk mani nangjak mani sak ni bagi nangjak mani kai to ni bagi ya. Gati kaisa nugo jeng tamurok no Twmani drug rock salai hai podre pod nglai ketemani bagi caka angkai to ni kok no pinani wan sok ya. Ang je motok ting tong snai ang tong thok ting tong snai hai ni bagi no kai to ni bagi wan sok mai ni kai to ni Kothoma kaham no sia wan sok na ni ringya bagi no ang motok ting tong na neng drug sawi aro je kelegi tong kangkai neng kai to ni Kothoma kaham no pir manai de pir mai ya. Jadi kabang ma jeng sini Kristen ni bising mana jeng kabang ma serai rok sikla rok nugo jeng drug bai gedalai tongoi aro kelegi tongoi mani jeng nugo Kothoma kaham no sia. Hai bagi no Kristen ni besar teman bagi omo hai ko keleg Kothoma kaham no sia. Neng omo hai eng tongoi neng koi se Kothoma kaham no pir mai ya. Kothoma kaham no man kangke neng pina mo musuk nai tuang malah neng si tong jot no komot nai kia. Daburong dini nro cancer biti tong. Te koroksa thui tong khanin loge na thui tong kha. Neng tong tu ti pon roya ke tong maya. Nin taku bukuno neng roya ke tong maya. Oishi mar nai omo hai na. Gete kaisa samta bok bele kena wana ma sengsa kirima sengsa sini news rogon no kusin ko borok ni uskango sini edisi ni kumulong ni kaisa hospital ni aro ni in charge boni kok khanamane ang wanashu 3,500 busuk Februari 2021 de 22 Februari ni record ni mote 3,500 busuk butang 3,600 busuk butang HIV positive. Oh my god, no. Okay? Test kaisa yes busuk kabang tongkhana. Gabo contact ngsak busuk kabang tongkhana borok to test khai bakso rehab center ro roza omoha. Nge omo to jung siu HIV Twmani bising tui thui ni bising tui okay tong mung sitra tong lai mani bising tui okay tong mung sitra tong lai ma ni bangi tong ka or hoiten jung siu waija lai mani cela beri waija lai mani bangi tong ka ne boni hoiten jung nugo angkat omo hai ngi tong te busuk bangi tong kana sang sia bising busuk bangi tong kana angkat boro kai tani Kothoma kaham no maya Kothoma kaham no sia Kothoma kaham no pinani wan sokia ketabo sebarok bu oro bising goseng sai mana sini Kristen ang poi do kleu sini Kristen rok no kabangkuk nai sini Kristen Israel rok no bangkuk nai get Twmani bagi omo hai en ga semua orang ungklo nai ni thangkang ke seng nugo sini motha rogu kai tumi Kothoma kaham kebui no piria nije busia pira ni busatalia nije ni thani keri mana na sathar man liabo ni thani kus keri neng bai ke neng omo khlai mana tabong ni neng jibono football ji thang yakho neng bai ke thang mana ring haibla ni thani je keri neng bai ke buino ro nai ni thani kus keri ke neng bai ke buino ro nai Kothoma kaham ni thani keri ni bagi no neng buino ro mai ke omo no puila koek jon tongo borong thani ke Kothoma kaham tong na hai pana borok bukabu omo hai neng ngi thangka ke omo no tini ang sanani musungo Kothoma kaham no karei jeng girjao kuthunglai tongmani kawi suri lai tongmani aw mang sakre Kothoma kaham ni bagi si Jisu thui phaiye o Jisu thui mane bon Kothoma kaham get jeng tabo Paul song disciple song Kothoma kaham ni bagi philang neng angle kebui no si tong khake Twmani pir mayang la okok no jeng one sok tai pari Bible nai liga na bori bona
Mark chapter 1 verse 38 by 39. Mark chapter 1 verse 38 by 39. Mark chapter 1 verse 38 by 39. Ang poriwana hake Jesu hai hini saka paidi seng gana gini kami rogo tangana arabo ang pirthai klayo omni bagino ang payo abni bagino bo Galili ganangai thumno grogo bo pirka mutai hamya rokno bo ruklaike Jesu bo kathang tonglang pro seng nugo bo bon ministry cheng mani ni chimi seng nugo tomando bo aro leng hai hini shawo paidi seng gana gini kami rogo tangana arabo ang pirthai klayo kaisa jaga bathagi tongya seng nugo mai ke Jesu bus Kothoma kaha ya lengla mani kre bo omai ke thande thang Twmani bagi oro seng nugo omoni bagino ang payo for that purpose I came geseng Twmani bagi kai to seng no muthang oro seng Ephesians chapter 2 verse 10 on I can kinugo again bo one sogit paisa seng o Kothoma kahamno samung klairo kaham samung no klairo nani bagi mane kaham samung mane Kothoma kahamno pir nani bagi seng no muthang ya sanino o sengsar mane Jesu Kristo pai thia sanino upok no kaito one sogit paisa chagui paisa je omoni bagi no seng muthang jago Psalm number 118. Log mong 118 o thang na. Log mong 118 verse 17. Verse 17 ang poriwana ang thigla tamoke kathang tongnai te sobrayung ne samung rokno ang saklainai. Oro log mong suinai hai hindi sawo. Tamaisa ang kathang tongnai ang thuya ang thigla tamoke kathang tongnai te subrayong ne samurokno ang saklainai Twmani bagi ang thuyawi tongnai Twmani bagi ang thangi tongnai subrayong ne samurokno saklainai bagi tak subrayong ne samung botabu Twmani bagi bosung sero pai thuipaina ni nangka abungka sumsorong no pyok nani bagi Kothoma kahamno saklai nani bagi Kothoma kaham pir nani Kothoma kaham no pir nani bagi tabu Kothoma kaham mane tabu Jesu klai mani samung obo na Kothoma kaham ge u Kothoma kaham no saklai nani bagi an ketanggi tanggu thuya neso orolok mo ke tin phayo kaisa nuka social media beri korok seserai Kristen de Kristen era samalia ai pana da 19 boso ne cherai bupa bai mobile ta thang ni sajak mani kolok soloi thikya ni khobor no nge Kristen logo busung oma hiken logo mane sajak khangkai no bum bupa bai sajak ka nge boni wasok tu ingjagli angkai no oma step rok na mani no nge seng kathang tong seng thiawi kathang tong mani to Kothoma kaham bagi kebu ke kaito no kaito ni Kothoma kaham no manjak ro kebu ke mutangjak boro omo haiding maya seng sini bagi thangli ate seng Kothoma kaham no pina ni bagi Kothoma kaham ni bagi no thango Kothoma kaham ni bagi no seng thi Paul okok busawo Roman so okok so seng thangli bo kaito ni thi bo kaito seng Kothoma kaham ni bagi no thangnai Kothoma kaham ni bagi no thinai nge oro seng thanggi tongmani bongka Kothoma kaham no pirna ni bagi ke seng tabo Twmani Kothoma kaham pirthai obno wan sok lagana kisisa seng chini thani mangsasuk kaham no tongkang ke seng duino bagane mosung age rogo
जों मैथाइ रक बागै चालाय ताखौनो किसा मासा तंख हायफोना आगनि हाय क्रिख्या गे काहाम माने रक कगा पारा रक आ कत रक माने फेलिख्या मै हान रक माने फेलिख्या के बागै चालाय माने नुग आगे रक ताबक तो आसक रक क्रिख्या हायफोना अरो सावनि मुसुक माने के जेखुनो जों सामो काहामनो माने मोनसे काहामनो जों बागलायनानै मुसुङो ओमहाय जोंनि ससाइटियाव दङ बा जोंनि बरक मुनिसनि थानि दङ जे बरक स्पेशली जे बरक नां दंनाय र न जों बागै रनानै मुसुङो आं बिलावनो साका ताव बिथिनि थानि दङ जे बरकले बिथि मायनि बागै थै दंबाय क्या तेन अबयस्यय उ बिथिनाव नों रनानै मुसुंनाय ए ख्रिस्टान जोंनि मुसुक माने इंका जों फला कमा जाग्रब न काइतर थाने तबनानै नगे जोंनि सुब्राय काइतर उ फला कमा जाग्रब न नाइटुक नाय बागैसे कालवारि क्रुसआव थैयो नगे जों मोथांजा खामाने जों बनो सिखा हायनि बागै न बनि सामोन न जों खालायनानै नायो जों फला कमा जाग्रब न जों पैखक नानि बागै जों सुबानानि मुसुंगो जोंनि अमनो ख्रिस्टान कबो ख्रिस्टान रकनि wan sokma ba mutsukma ge kubi Kristen ke obono musuk nai etmane bagai taw tesipro sama hai drug rok sawi tongmung taw kabangmo no mai khana kaijak ro amai ko ma ko nugo chalabo kaijak buri kaijak Kristen bising no tei khal thanglai ma ro ge omo hai tongmung bai neng Kothoma kaham pir manai de neng Kothoma kaham pol sama hai ang ani besak no disiplin klai tongo tamane male je Kothoma kaham pir pro ang obono sugya de nglang no Kothoma kaham pir buino sapro ang disqualified de nglang no abono kirizak madoi tamane le poni bekawo Kothoma kaham pir ni je pro no wan sokza musungza dek kubi Kristen dok omo haino tabo omono fe जोंनि थाने जों माने kaham tong kangke gadaro bui thui tong manu kangke जों bono baknai nin थाने tong kangke nang bono ni choi nang rona ni nai nai hani bagai Kothoma kaham pir mane engka jot to ni sai kotor ku kaitor bai dagezak mane bisingo jot to ni sai nangkuk mane te kotor ku kaito obono chungno klai di nei chungno saw hani bagai chung kaito ni kok no pirthai tamane male jot to ni sai nangkuk mane obono oboni bagai no Jesus Christo Calvary cross of thikya hani bagai Christian rok ni bagai bo omono jot to ni sai kaito ni arone kotor ku dagemang boni oroni dagemang omoya je sabak rakhok mane omoya je neng manai Twmani Lord Sprayer no kogro itong subraini surimang ba resamang ba Twmani musalai mani apa ya preaching ni tangkang ke nugu musalai mani Twmani resalai mani apa kaimang gau Kothoma kaham le bisa pirthai ya tu kisisa of course abo nangro musamang omro bo buino attract khlainani bagi haiba abo ya mul karon abo ya mul uddesho bhai ke borno Kothoma kaham no khna roi na bible sao faith comes by hearing hearing by the word of God khnama by se poito phai Matthew chapter 28 thangane omon jok to ni sai जों Christian rok no chini subrai Jesu dage mane जों Kothoma kaham no जों no pir di nei bo salango 28 verse 18 by 18 ni chime 20 jora Jesu borok ni thani phai borok no hai nei saka chuk no ha bai sungsar ni beba fan ani yago yapar zakka aboni bagi no thangdi sungsar ganangai beba borok ni thani thangi borok no ani sagris namdi Pasas lati pola kathani mangui
borokno baptisma rodi ang norokno jotto dagima haike tongna bagai borokno prungdi pia muito nardi o mol payasa ang norok pai mang tongo aro sawo thangni ane Kothoma kahamno piridi sajla ate fola kathani mangai baptisma rodi mane je poito khlainai no baptisma rodi omono ko mane o omono bolbo chu baptisma rodi ko baptisma roin tong laike boni fola mo thangza ka de mo thangza ya de abono lete sinta krikia nang mo thangza ya we Kothoma kahamno khanai mane Kothoma kahamno bukhawo ma ya we baptisma na mane mo mong sai ya titu kuma sing actually kubi ke wa sok nai kya ke tebusi lama kuthu soitani lama utlang tam to mane male borok wa sok nai o ang to baptisma na ka ang Kristen ka an bum register ka taklabo register bum mahai nge saksano te jisuno siran yang nai Kothoma kahamno siran yang nai mo thangjak nai nang nai asai ka no nang nai o kog no te bukharo te bo borok waso liang sinai nge jisu Kristo farisai osai bokro no samahai ningba nirok bu o hakoro no dum sa kalainai buino bu te bu kuthu go sinirok pap ni kuthu go sitlangi thangi dongle nei samahai nge kubuino siawe baptisma ro khangke te bu tonai norok ni bukhago te bu thele witlang ma haisi kalai nge singbono sithai pastor ro bu sithai jonghor ro sithai je phurungnai ro sithai abono sithai kalai 2 Timothy chapter 4 thanglayna 2 Timothy chapter 4 verse 1 by 2 2 Timothy chapter 4 1 by 2 ang porwana ang no kaito ni buskango te kipilei phaipro hawo kuthirok by kathang rok ni bus thumnai subrai jisu Kristo ni buskango ang no hai hnei dagewo Kothoma kahamno sawi tongdi jora pano joraya pano abono krak kesadi kha habrodi khoraidi kharagrodi kahamke khalogui prungdi oro sengtama si oro sawo je proprono ready tongdi season pananteng season ya pananteng kobo baksa koro khai ni wasogu o ang giza proximity kaiten kok satai roiba dinem semisi kaiten kok satai sung je proprono ready mana nung school thang probo sujug mana itu nai Kristen ke nung college thang probo sujug mana itu nai nung office thang probo so joraman ka ke masanai office tini office khai dongo ang satai kri obo ya joraman ke masanai naituk di jora oro sawo phurungdi khoraidi te khalogui phurungdi niso gisung phurungwani nangnai Kothoma kahamno sung phurungnani nangnai oboni bagino sung o sung sarok kathang tongo Kothoma kaham pinani nangya kri ke Twmani se kahamku Twmani bagi Twmani mala chukno ha engka te kosto bu kri du kho bu kri Twmani khaksang ma kapleng ngi tong perfect o sung saro sung kosto te to mawi ar thangi Twmani sa hai deba Kothoma kaham pinani kri ke polbu okok no sa ang jodi ani bagi ke anis ang ar thangmani si hako khamo ar thangmani si hako Tumangke ang Kothoma kaham pirnani barja tongma baise ang oro tongui tongo ubusak bai ang tongui tongo niso ge abo jeng nugoro Kothoma kaham engka jeng Kristen rok ni bagai jotto ni sai kotor kuk dagizak mani number 2 Tumani bagai jeng Kothoma kaham no pirthai kubi Kristen rok engka kaisa khoroksani phola engka sengsarni sai sengsar bebak sengsarni sai na mulyawan ko
Bible okok no so Jisu okok no so hai bage जों Kothoma kaham pirthai bebak sengsano mani ba nang tuma khlainai nini phola kama kangke nei sere Bible ke omo haino जों mane khoroksani phola sengsar bebak nisai damku Padi tanglayana Matthew 16 verse 26 Mathai suloni 26 Mathai 16 verse 26 ang polwana thei thang kha hanke bebak sengsano manai ba a borok tamo man maklai thei thangke borok te tamoke thangpinai English of Porishina. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? Polani bodlawo botama manai. Polakama we sungsa bebang nomani bertama mama kelaikya. Mane sini polakama kangke mungsa jugya. Jisu o polano mutangwani bagi se Calvary cross tuyo. Usungsani mane kunino ronani bagiya. Of course, जों Kothoma kaham pidan nango, sungsaro tongnani nango, Bible sawo ogono siwo kaido, nge जोंनो roi tongnai sungsani nangmani. Tomake sungsani no manai obono ungsoka oboino oboman kangke jeneng ungsinai obosi nangkugo obkok saya. जों Kothoma kaham pinani bagi se sungsani mane kunino nango Sengsara ketang tonggui kaham ke besar sori tonggui Kothoma kaham no pir mawani bagi obosi. Ke sini kawang mo borok no omo haywan suku ang pilas kang sak ni bagi sinagrana sak ni paikesi kai to ni bagi wasok na. Obiya. Jonah utang ayana. Jonah chapter 4 Smai kesamo Jonah chapter 4 chapter 4 verse 10 by 11 ang purwana afro ke subrayong bono hai hanai saka neng obu phang no se asuk khasugo omono neng kabo kaya tobo toruya omo horsani horo abo azaika de horsani horono kobo komorka hake ang nino vino le tamni buka sugya nai abo busuk se kotor arok khorok Twmani 1,20,000 borok rok tongo borok ni kaham hamya wansuk na sise siya geza aro asuk ni musu tok nok rok ke kridiba ora sungnugo okay nirok Jonah ni kok sibaina Jonah engka bo Nineveh Assyria ni capital engka Nineveh aro thangdi ani ang borok no khaki fildi nei nia khaki filiang ke borok no sokmor nai ukok no thangi saidi nei Jonah no saka piaba Jonah oino digise thangsiu Nineveh thangani karile Tarsis digise thangpaisi ulta di Twmani bagai Jonah borok no bukhaki filtheng nei musugya Twmani bagai Jonah borok no naisreja ke Twmani bagai naisreja nasiri angka belai kana borok haya borok rokno emon ke borok manusia hisabe pana borok naya mana borok manusia no Assyria ni jorabo Assyria je prokarak ngi tonggo borok rokno rongwi juddo pai rongitlang jelo choilang ke o borok no bukur si khu omo hai kosto ro anga borok hai borok ro no borok bo hai borok rokno kaito boost thung ke si botong thokjak nai Jonah omo hai boni bukha ani bagi borok thangani musungya anga tau kai dor saka uloke bo
समुद्रनि खिख्लाय रहोजाखा माने समुद्रआव कक्सं रोजाखा समुद्रआव कक्संवै आबाय चाजाखा आबाय मनक जाखा मनगै सालथानि सालो निनेबा tui rukungo no somudro rukungo kabai roi jaka a kabai roi phi ge aprobo kaito no ani bohok bisingo saltha tongpro saltha hortha tongpro bo kawi kaito no kawi ke surima boy bo kawi ke ma kaito no kaito ni hamzakma te kaito no kawi ke sinika ge aprobo kokpina ni chenka ge nineba ni borok joto no ripenka aro sengmo gongke azorawo bo kabai rozak mani abai kabai rozak mani yakulo somudro bo mungsa rukungo mungsa mukri bo phangwa phangkri engke jepro satung tungu tungjak soka piaba kaisa horsane bisingo no bo phang asai ro kaito roi roka engke belai kana tongtok jaka piaba horsane bisingo no haini hai yong sawi pairi paika apro ke bo jole jauka jona engke apro kaitor saka obo nengku bo kaya nengrebo mungsa neng klaimani kri obo komor mase obo thui thangmo se neng jole jago engke nini babo 1,20,000 borok tongo te pung tok ta mal mata tongo obo angka angsnamani borok gebono tui angka nangjagia nai deba ni kokbo jonano saka ge omo haino jeng wasok thai kaidor jengno muthangka jengno tomani bagi mutang jengka kaidoni snajak borok nini nokan daro tongnai je kaidon moya ko bobo kaidoni snajak borok kaidor bono bo hajago ano bo hajago kaidor sungsano asuk hajak ma bai boni songdari sajlano rohorka u sungsaro neng khobjak tui buibu khobjak bono bo kaidon mutangjak na musum dabo bono neng mutangjak na musukha ke neng ukok no neng pirthai klai ale ang pirthai klai ang kaidoni kok no pirthai klai nono hajak tui no bono bo kaidon hajak nges ang pir jeng kaidoni kok no jok pirthai klai jeng pir yang ke borong mutangjak mania borong mutangjak yang ke borong ni phola kama sinai e kaidoni thui ereng thangnai obosi number 3 te kaisa number 3 ke je borok je dam ro thai bono kaitor again roi rakha tabuk nong nang tv tabuk nang tv kaisa dokom apple phone sasti nang boni dam roi rakha duga no pai roi rakha nang tabuk nini sajla ba sajak phanangka abono naisidi nang dam roi rakha nang thangi naisidi kane saka piaba bobono thangnaya ga tamangka nini loss nang rang romani loss in paike haible nge omo haina jisu kristo thui saklai mane ani bagi kaisa ya sungsa jok to borni bagi bonom borok kaitoni thani phaimi yangke kaitoni loss nge nang kaitoni busa ngi baike boni loss no nang musung nai boni loss no sung bono loss khlai mani klai sung kaitoni kok no piri yangke o sungsokni dam engka age jisu kristo kalvari cross thui boni thui no roi rokha dam kosto bo manka buzakha tokjakha sungsokni dam roi rokha Kothoma kampir manengka dam rozak no thangi nai mani dam agine rozak bono thangi nai mani tuanai tabuk mai kaijak mai mojak no rawi nai mahai tisai nai mahai oh hai jisu kristo agena kai bori klangka tabuk sini bagi inke sengpono raiti sanane jeng sini samon obono kothoma kahamno pidane John chapter 1 verse 29 no tmaisa John the Baptist hai ni sao ikona hodi kaitoni mera besa bose sungsani sumsok no ruju witlang nai jenglugo sungsani sumsok no ruju witlang nai ani kaise ya nini kaise ya sungsani beba borong ni sumsok no ruju witlang kha gising tabo borok no bumato nai ogono
kaitoni bukha obono kaitoni busaroni bukha obono unta jeng bo kailangka jeng ranai hai bagai bible sawo keto kepleng mai moni tong mai kya ranai le kesekere jeng tei bo ranai nang kaito sungsana asek hanjak mabai boni songdari saslano rohorka obo bai bo kai kelangka tabok jeng ranani John chapter 4 thangna John chapter 4 Gospel John chapter 4 verse 35 to 36 ang poriwana norok ba hai hnei salai yada tei nokha talbrui keno mairana ngana ang norok no okok sao keto naharui naidi mairok kormolala ngi rana ngi tongbaika rana isa bini manthai no manka borawi Twmani abo mutangjak plainai hake sarnai ba ranai baksake tongthoklainai ni sarnai ba ranai baksake tongthoklainai kormolala ngi tongka tabo rana ni jora kabang ma rana ni jora wo chung raru gyangke abo manru gyangnai ge omo hai bu jeng rawi mai yangke jeng omo hai na tabung dugui tango Twmani buirai na painai nge tabo kabang mana ulta phurungnai ro false prophet chaya phurungnai ro phurunggai ang kabang ma tabo khanawo college ro ko sikla ro no hakena rumui tamo male ning phurungma grikya nang saktarliya nang rari rawani jora o rarliya tabo buirai na ithang mai kya nge salsa jisu pai boro soginai tak ama kaitor bu hai kaitor bu podre potabo sung nugui tang okay jeng saktanai nangnai ang wanawo gubui no si tong kangke Twmani saktari yang bai gubui no sinan borong di sia ko hain bagai ang nirong no sanai pastor engtung jespan engtung gubui no siwane pilaskan saktar kre saksano pori ka kaina kredi ang gubui no side sika sia ko Twmani bagai ang Kothoma kahamno pirani saktar manliya Twmani bagai ani mot hawo ani association no ani organization no Twmani poito rakmanliya engbaika ba piring por engbaika ba haya engka ba podre pod wo thangbaika ono wan sok thai baptist roma bai somtus to ta engbaisi ono nang sanang sungo baksa khana thokjagi apan nai haibana u kubui onang masa sinai bosiko number 1 kaitor sungno dage mani jottoni se kotor kuk engka kok pinani hain bagai sung pirthai number 2 kaisa pola khoroksani pola sungsa kaitoni mokolo sungsa bebak ni saina muiloban kuk kotor kuk number 3 jeng kai Jesu Kristo boni thui bai jottoni bagino jotto polani bagino damroyoka tabo jeng u damro jakno jeng thangai naine nangnai ngekeba bo kai kya jeng tabo ranani nangnai bo kai pana ningrai yangke maya nge ranai bai kainai rawi to kangke ranai bai kainai tongthok lainai ulo Jesu Kristo pai pro bo kai kya angraka jeng baksake tongthok lainai inaiso nge jeng ratai number 4 pola kama jakno kaitoni thani tobo man kangke obo bai no jeng kaitono jeng sasak khlaimana kaitono kaitono jeng jotoni sai tongthok roi mana Khatung roi mana pola kama jakno boni thani tobui man kangke omo bai se kaitor jotoni sai tongthok jakubo kaitor lobjak thung nei les halayo bomo bai kaitor lobjaku pola kama jakrokno kaitoni thani to mangke neng hai gita rogi pereng ke sama bai ingya hai bus kanggo subrization mong ni musama bai ingya ya kela khakla buthei sui ma bai ingya jeng kaitor daki mani no sung siwani nangnai u kubui no sisung pinani nangnai jepro pola kamaja
sumsogo kelekja u borok bekha selaye kai doni thani kipili mano apro kai to ni mung kuchuk ngo kai to ni kung kuchuk ngo kai to mak monti sajago kai to khushi ngo hani bagi kai to ni busa ngma bai nung kai to no khushi khlaina ne musu dukhor na ne musu kai to no khushi khlaina ne musu kangke phola kemaja grok no naituki pirti ang khenawo ang social media ro nugu u ama kai to nai ro bus saktari ne dugan ro thangai hai no bible kholok lai ang nugu ne hai bible kholok lai ko ko na hode ipnu lai to dalar no si ha ke piri to mon ke nin thani kubui to nang pai ke kubui no ba se pi mai yak bosi wan so zat nang ha ke re khai ma ka borok khai to man kangke borong ro kubui ke re bono sin nang khai to man nang kai nang kubui no tong kubui tong nai ro khai nang ko ke ba sen khai thai kubui tong kangke khai tai kubui no sia kangke siwani sakta de Luke chapter 15 Luke chapter 15 Luke chapter 15 verse 7 ang porbono verse 7 ang norok no o kok sawo abo haike no chuk no hawo tongnai rok sumsok yakarna nangya chuku kaham rok no tuye tong thok mane slai sumsok ganang koroksa sumsok yakarke deibo tong thok jago koroksa sumsok yakare geburi pekake obosi kaitoni khatung mane obosi kaitoni tong thok mane dia sung khagono tong thok ro thai klayo khatung ro thai klayo to phola kamaja rokno mane sumsok rokno borok kaitor snamani no botabok busma thongnai kya sumsok ni bagi tabung ni busharok no nang borok hamya khlaimani bagi ma tokkha ma bukha ke nang tir tong thok ang wa chum ma bu ani busharok no kok naya haibana bukhari yogu je prabhu yakung rok saro no kangke bukhari yogu tomani bagi ani busa tabo kaito borok no jotto ni sai kaham ke snaka bohai ke snaka ne genesis sungnu kaitor haike borok no snaka ge kaitor boro haike snama ne hazak ni ne boni sangna risat no rohka John chapter 3 verse 16 tabo mol brum ni bagi je busma thusinai ge bukhari yogi ade hani bagi kaitor sawo ang bus thumna ne musungya haipano tabo borok kipi yang ke borok no busma thusinai ukok sisaw Ezekiel chapter 18 no pori ne di bo bus thumna ne musungya English so high so do I have any pleasure at all that the wicked should die borok hayarok thima thikha ke am tong thok jak nai haide haini kai doso borok no bokha salai kai tone thani kipilei thangthung hnei se bonayo nisa hani bagai jeng kai tono tong thok ro ni Khatung rawani obo kaitoni kokno pirthai ang hai balbar sawo gida tangoi haket tawi rucha keno kaito tongthong na hakok ya nang kaitono muthangmai tomani sung rucha thai tomle ang kaitoni kokno pinani lama di khlai mano bosi nang mai sawi mosodeng mangsa kangke ni busa omodeng no de hano ya mai sawi bagi si sung mosodeng sa mosodeng nang omo haino jeng gitar tamaro resamaro omoro oboshoi nang haipano oborongka tomana accessory hai bike kang kena accessory kribo nang salok mano abo tongi bo chalok man tong khake batik sanai tho oke resam mungro musui mungro musa mungro obongka bono kisa nai thok ro nanis haipana phola mu thangmai yake kaidini kok pinani bukha kri obo bebag no nang azaira nung sa ucugi asol injing sikri nge mesin nung sa sugi I mean accessory nung sa sugi number 5 tomani bagi sang kai tuni kok pirthai
Jenis subrai sawo. Obono jot tunise samung kotorku. Obo pirma bai narokno ang sokat ronai nei sajak. Jeng mai rawi to makake jeng mai ranai ro jes busuk ra busuk nang pola buino kaitin thani to maka obo hisabui kaitor jengno sokat ronai. Daniel chapter 12 sawo pada Daniel chapter 12 thamanya ang English by portion sumai kesamo ke ang kokbro nakati kisah poriwana kostong jago ke poriwana English by. And many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, some to shame and everlasting contempt. Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many of righteousness like the stars forever and ever. Orasung nugo baksa atukri and many of those who sleep in the dust of the earth shall awake. Salsa sung thuipano sung salsa kaitor bai tisajak nai Christian rock. Ke salsa sung tona molbrum brum ni langmawo manai je motangjak rock. Ke baksa ke norogo soknai. Ke baksa o Christian ni bisingu pana baksa lasim manai. Baksa ba atukuri kusungku kai sung nai atukuri podre pod tongile ba baksa kusungku baksa sung thaya. Je omohai no sung je kai toni bagai samung tang nai tabuk pol rok nondi tak aduni ram jadu san rok hondi tabuk je kai toni bagai betharjak nai rok tabuk grain stain rok hondi bohai rok ke kusungku ngui tongine kai toni bagai sacrifice klai nai rok. Gejer klaimia, kait ni kok pirimia, pirang ni keseng sacrifice klaimia nang pirimia, lasi kiri, not ceria wisem mak piro, angke nang lasi kiri wiba, kiri mabai nang pir malia ke nang seng maya, ke om hai keno, seng nai mana sokat mana. Revelation of chapter 22 verse 12, I'm coming quickly, my reward is with me, and I will give everyone according to each work. Jangan sama kaitino. Ang ronai ane thane sokat tongo ang daktino phainai ni Jesus salang mane tongo giseng sokat manai hai samung tang mane ereng ya seng sokat manai jeseng nang kai tong tong thorudi asuno nang sokat manai jeseng nang kothoma kahamno pir mandi asik no nang sokat manai jeseng nang phola kamaja kong no to mandi asik no sokat manai. Number 6 seng kai tani kok piriang ke seng bobai teman-teman, jeng kait to Kristen rokno, Jesu Kristo Kristen rokno, asok rogui, mana Kristen rok sih mana asok rogui, bustung pro, jeng teman bagi kait ini kopi ya, obono, jeng mana teman-teman, lasi mengmanai, te teman-teman, korai jaknai. Tabuk neng lama kalai ja borok tui ngi tongka neng bono tui ni bagai ba tui thos tui kisa khang kai no bo thang ka mang pia ban neng ni thane tui botol tui ja neng tongo hai bono bo kalai tui ni bagai barang ngi tongka neng tui tong tui si bono tui khang li bo tui thang ka nge abo neng do obne dus manai hai blen nang dusi obisyo nang tomon nang tong tu si nang khang kai bot thang khang hai ben nang tui si khang ni musuk dia khaya thi pe kya ba nang ni bukha as ko ba ro de nang o tui dong tui na tui ro ken thang na hi si tui ne bui pan khang pai mam le ke bible sa omo hai no kai tor bo that those people will be accountable. Ezekiel, omnosun pirthai kalayo, pari porilayana. Ezekiel, chapter 33. Verse 7 by 8. 7 to 9. 7 to 9, ang poriwana. Hake o borok ni sazla ang nono Israel
doparok ni bagai meruknai chongkha aboni bagai nang ani khuk ni kokno khanadi tei nang borok no ani pungai hus kherudi ang borok hamya khoroksano o borok hamya nang soi thuinai tei nang ma thuinai hnei sapano bini lamani kiphilia hnke bini sumsok ni bagai bo ma thuinai tei bo thuimani mazrano angnono se bernai piaba nang borok hamyano bini lama hamyani kipildi hnei sawi suda bo kiphilia hnke bo bini sumsok ni bagai thuinai tamoke nang sak ke mutangjaknai ortomang chungnu kobo borok chung saimano tamo kai to borok bustuna je kiphilia no nang sai tongo tamo kiphilia nang bono sathai kipilsidi bo bustunai nang siu kai to bustunai nang bono saidi sayang ke nang boni omong nazak nai you'll be accountable nang mazrama nai bo thui mani babi pia ba nang sawe borok kipiliang ke nang te arni mane nang yak nang yokha arni yokha hai bani nang khayang ke nang sayang ke nang sirongjak nai tabuk doktor Depro nang sa kaisa udaharon, de kaisa udaharon. Thuya nai tongka. Doktor kan ini khaitai. Nang kasa khailia, hai nayu lai hoka. Thui doka. Nang kasa ba wajib nang hakena doktor rok bujang mani nugi teman lu borok khaimano sana khaya rang ni bagi. Nang ke borok aboni dus borok. Giseng omong haina. Proverbs chapter 24. Proverbs chapter 24, verse 11 by 12. Proverbs Purungmung 24, 11 by 12. Ang purwana. Butharna bagri, tlang jaknai rokno phiyogui muthangdi. Tanthar jakna nai tong jaknai rokno muthang ya tangdi. Tubungno nang nai di. Sung omo siya nai sake bukhano nai somui nai sa abono nai glak diba nono muthangai tong nai sa abono siglak diba bo samno nai jot tono aboni manthai no reglak diba very clear nang je buthar jak nai rok no nang buthar no ni phang tongui nang bono are yok ro ni phang tongui nang yok ro yang ke je kai to nai klai tong nai bo no nai glak diba hne sau jing jini khai thai no khayang ke kai tor abuni yagul sunai ni so 1 Corinthians chapter 9 verse 16. For if I preach the gospel, I have nothing to boast, for necessity is laid upon me. Yes, woe is me if I do not preach the gospel. Paul Twmani Corinthians no sawo borok ni hamya tongmung rok ni bagi ni borok kai ni kok pir malia han bagi o kok u bosaka kai ni kok pir yang ke angzok to ni sai hayaku kai ni kok pir yang mana kai ni Kothoma kahamno saya mana no jot to ni sai hayaku and woe if I do not preach the gospel ang belekna saya belekna haya kai ni Kothoma kahamno pir yang ke Kristen ke Kothoma kahamno ma pir nai take only optional grey. Nage abo nini bukhane nono sanai. Nang Twmani pirmaya abo nang akot makaham grey. Hani bagi nang kharyok mak grey. Hani bagi nang hamzak mak grey. Nage o grey ni bagi no nang nini musuk ti tong kha drak saka motok ti tong lai kha waija lai kha kaija thang lai man kha buino bulai thani thang lai man kha party no torjakai man kha Twmani bagi obasi torku basi o kai nang si kebi Kothoma kaham tongke nang kai to ni Kothoma kaham torja ma bai abono khalai mai nai gari tokru lain rok nang sangjak lai lia nang gari tokru wi bini gari tokru wi o gari nok no nang kai ni kok piri de mano bini nok subai o nok subai nai no nang kai ni kok piri de mano bonole hasal si o sirai no sa si nang bai baksa tokru nai no sa si nang piri man dia
Teman le boy baksa nang. Boni ni kok na ya. Oh, what is the difference between you and me? Abu Kristen ni tong nang ya. Boni tani Kristen kare. Kai to kare. Last, teman bagi sing Kothoma kahamno pirthai number 7. Sing Kothoma kaham pirthai teman male norok bu kebai chukno ha bu kebai. Hani bagi sing Kothoma kaham pirthai teman male norok kebai mane nang pilihan ke bo sogis nei norogo. Ni tahu kuno nang pilihan mane bo sogis nei norogo. Hani bagi sing Kothoma kahamno pirthai. Luke chapter 12 verse 4 and 5. Pada Luke thanganya chapter 12 verse 4 and 5. Ang porwana takugro ang norno o koksawo mangno sini bethari manai rokno ta kiriti abonisnai bara borok te mengsa pano khlai manya sabano kirina nangno ang tak tabuk sawana kai tono simis se kiriti bole buthari paibo morke o kiklai mano ao angsawo bono no kiriti morke tongo ani bagi jisu jotto nisai morke kabangku khulang morke ni kok salang tuan mole bonaya morke o ke bono sokthung ani bagi no morke ni kok no bokabangku salang getau krondi mengsesek hanya tongka ke cengpono bar-bar ko tatang di omai tonggo orot karen tonggo tatang di karen tonggo karen nang nai mas hable tuan nang karen nang nai or busu tonggo busu nang nai busu kok mas hable ya jela ke jisu ko omai no mor ke ni kok salango ke bangku teman baki mor ke wo thang di ne man thang ro ni bo musung ya ole mor ke wo bororo klai ni kya Matthew chapter 5 verse 29 by 30. Matthew 25 29 by 30. Tamni hanke genang no teibo rejagana hake bo teibo kabangma manana piaba gerei ni ke kisa tongma suda bini yakni najakana aseleng bakwano ke pataro menak mau kiklai redi arobo wa khuli makabana ganang ro tebe roza kana mane mo tama bo rang puisa sungsene rang puisa ganang ke tebe mana haide boya oro o kok ya je borok ni thani Kothoma kaham tongo borok tebe roza kana je borok muthangja borok tebe mana na mane sokat manai je borok Kothoma kaham no manka je borok kaito no manka je borok muthangja ka u borok tebe roza nai teman bagi rozak nai kai to ni ba klaitung tebu klai wani ge tebu man nai obong khal lama man nai lama oro nung sung sane man nai genang ge tebu man nai ukogi okay je keriro Kothoma kaham keriro ke ho ni kondolo ki klai aro wa khuli ma teman bagi ma wa ma khul nai teman le leng la man ni sikre as tang kostong froka ni ma ngai da wa hai mangi tong nai ni nane tekto ni bagi na wa mahul nai. Revelation chapter 20 verse 15. And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Je muthangzagya kaidoni boy paithago bo langmani puchap pilnai aro bo mangkari ke bo morkeni khol kundlo khiklai rojaknai. Nika hai na hai takuro bukuro nini kana gini kemang matong kana neng seng temani bagi birna ni bekak kere seng pilihan ke bo kai tani tani pai meya bo thinai ge angtini oron kok kecana musunggu baksa kisah motane leader rok nai tong nai rok tonai kisah kran thok jagi apa nang gimana hai panang kebunya masanai pila sekarang nini bekha kok kai tani kok piran musuh kude musuh ya bono jasai kai ni kira piran musuh ya mana nang kebunya sia ko
nang ngini thani kwi Kothoma kaham kri kyo nikete kese jasai khanya ni ko nang kwi Kothoma kaham ni nang kwi Kothoma kaham ni tani tongkang ke ukok Kothoma kaham no pina musungnai kwi Kothoma kaham no nang pina musungkang ke nang te oino Twmani manai no nang torja gyang nai nang kubul bulai tok lai thani kubul yang nai cat drak calai thani ba hamil samgo kubul yang nai rasniti no torja gyang nai honi manam sini do fano buseng nango Bible kwang manasa kai tono khushi klai ke bo nini sotru no sasi nini bayak kai nai boni phantam Bible sai tong le kalau mau sai tong le nang ane hari bagi si wan sokradi ane kahani bagi si wan sokradi an nai matai si tong nai kredi ake ang bebak no roya de tong no okay jeng kebu hani bagi wan sokbu hari bagi actually wan sok kang ke nang kat kai to ni Kothoma kaham no si nang tebe kharoi wan sok phalok pina teman le kat kai to ni hapir jaka kai to ni hap war jaka kai to no ronai ni sale kai de kaya ang open sana musum padi jeng kai to ni kok no sung Twmani pirthai oro sini hano sung na sung buni tolawo enggak omong no sung duli kai to ni hano sung pinang nango ane hano anango omong si Kristen duli engka enggak no sabta point Bible kok saka dikasih point saksa ng tepalai mana ane hano ang hamzaga ane do hano ang hamzaga ane hano kaidor ni thani san namu sungo man namu sungo hani bagai ang Kothoma kaham pirthai obono sing number 8 roi hambai jotono phari suribon katang keplai mayek nang kaidor nono hambai ro nang jungno nini kok katang no saklai kya jung Twmani bagai kaidor nini kok thai nini Kothoma kaham no pirthai obono sing tini surengka subadi obono sung serai ke sini berkau tong mana nono hambai ro hani hai jorano ya pare pokrasi sunung bisu bisa amin